Дарога Высокая — Брэст. У абласны цэнтр едзе маршрутны аўтобус з Гродна. Супрацоўнікі ДАІ, транспартнай інспекцыі спыняюць яго з мэтай праверкі дакументаў, стану вадзіцеля і наяўнасці тэхнічнага агляду. Усё добра. У салоне два пасажыры. У той час, калі тут з камфортам маглі бы размясціцца больш за 40 чалавек. Першая думка: гэты маршрут брэсцкага аўтобуснага парка не карыстаецца попытам, няма належнага сервісу. Видите сами, что бреют нас. И все, автобусы пустые ходят. Ну, которые ну, общественный транспорт. А это нелегалы эти, и все. Каждый день проходите и врача, и мы этот самый, механика проходим. Буквально каждый день. Але літаральна праз некалькі мінут супрацоўнікі міліцыі спыняюць мікрааўтобус з рэгістрацыяй Гродзенскай вобласці. Усе месцы ў ім заняты. Пасля кароткага разбіральніцтва высвятляецца, што гэта нелегальны маршрут Гродна — Брэст. Па нейкай прычыне пасажыры аддалі перавагу такому перавозчыку. Напэўна, дарога абышлася ім крыху танней, але ж ніякіх гарантый у выпадку непрадбачаных сітуацый і страхавых выпадкаў для іх не наступае. Кожны з пасажыраў тут адказвае сам за сябе. Каждый случай, он, конечно, индивидуален. Вот, если говорить о сегодняшнем случае, в данный момент можно сказать, что мы остановили перевозчика, который в нарушение действующего законодательства осуществляет перевозки пассажиров без наличия специального разрешения, лицензии, когда наличие этой лицензии в соответствии с законодательством обязательно. Меры ответственности разные. Если говорить о безлицензионной деятельности, когда наличие лицензии обязательно, как я уже говорил, то ответственность предусмотрена частью 1 статьи 12.7 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях, на юридическое лицо до 500 базовых, в данном случае мы говорим о юридическом лице. С конфискацией дохода либо без, это уже решает суд. Таксама падчас правядзення гэтага праверачна-прафілактычнага рэйду былі правераны перавозчыкі на гарадскіх і прыгарадных маршрутах. С начала текущего года на территории нашей области с участием такой категории водителей зарегистрировано 11 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых два человека погибли и 34 человека получили травмы различной степени тяжести. Сотрудниками госавтоинспекции выявлено более 586 водителей маршрутного транспорта, которые нарушали правила дорожного движения. Правядзенне сумеснай акцыі ДАІ, транспартнай інспекцыі працягнецца да 2 кастрычніка, але кантроль за перавозкай пасажыраў і выяўленне так званых нелегалаў па-ранейшым застанецца ў сферы пільнай увагі праваахоўнікаў. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».